kharo hini to khana mani abo busu jote body ni je khar mano tini sung je oro belakino incident khabar hanya sung saimano bono ang bini pula paithang sanai bono khai loba hini sini jago I Tulasikor area sinmo Rasnagar area bo belakino sinijak borok baino bo tongo bo professional hingkai sound system rok barari wo te mechanic rok khayo gaboni bisingo no bo bahike jani omo hai link kha khorsa bori bai abo sungbo saimaya bongni nokno khungo kicha kutuklaimani khanawo ba salaimani khanawo ba lukurok bo sai tongkha ama hai salaite no sungbo khnaka wansugui mangkha ebong nubu nukha bo je ayang thango yang phayo bini tongmani kicha feri thangka ga a gothona tabukha kubi no sung mokol bai thangnukha bini cherai khoroksa tongo chela taklai class 8 kakhana somboto tei bini bihik tabu kuno chanani nungnani bongni ta kuno line kre karon hingke o nukhungni bubagra bo nongkha bini thani mangno o nukhungni je barja hingke tabuk belaikhana wanama singsa o cherai ni to kaisa future tongo bo khoroksa bupha engei bini bwslano bo maya nanglia bini bihik no bo maya nanglia nok nukhung borok hamjagui se kaijago emne bo borok belake hamjaglai no or sangsar khamani aboni pore bo tei kaisa ko bo ama haikhi je kaisa buri beling engei borobo thangka bini bike rok phalka bini kwbangma rang rok document rok chui thangkana songboto sung ama haikhi wansugo tabu abino lukurok no sung parani protibisi engei bongni nukhungni engei sung kobogo nor jekhan pan nukhangkai screen no photo rijagana kok duk number bo rijagana bono kisa suspect ungkhangke nukhangke nok nukhungno call khaina nungthun nei ang parani engei salam chung tei sini daloba bono bang kobongno musungo naidi nung belai khano sakrang kha prai 40 bosor ungkha nung omo hai je samungo yapri semani nini bobishot bahayingno tei chereni bobishot bahayingno nung kaisa sonman borok parawong tangmani omo hai kam khaimani nini belai khano chalia nini busrano nung nukdui tongkhangke nung kissa khairogei nini je tongmani o samung rokno yakarei nogo kaham kwrwngkhai tongphaina bagui bo sung parani engei bo nono kobogo tei nini nok nukhungei bo sung nono kobogo o lobani mung seita mo par lobani mung kha Bikram Deborma bo I jagao no asaima bo hinmano tei obo para kaisa no boro chamrika phaimani taiko mo parani thaini mung mo parani thaingkhe Hazari para numo bo pes khobja holongmota ADC village tei Kolanpur PS bai khobjak khwai Tripura ni babu omo ke thangai tama nungni babu no tam kok kasana musung ang habon no kotna musungo mota biya mothaga ang saipan maria bokring ke porimaya bokir ke porme na nung je nuk tone lukurong no je mo hai youtube news te nuk tone bongno bonang tam kok samsung tong bong no kiji baba na kija boro bram tonton na tuma ke tonton te nin baba ke bai rok bai agi rok hamja guruk tongu rok ni no sawi de man abo masi rombu ni mas rom na apro ni baba no kun rok hidai ke ni mas rom pro bor tam ro apro tam ron sa apro baba khai sojan chau tam ro hina ungo ang kudam ya ne tabung nung ni baba no kerike porime mai rok saimeng tong na lukurong no nung kok sarta जों ब nung bo class हते थामन जों ता को सिम बहको माइ कलाया को सि नि नको एकला बैसागी को बुइतिन बाइ सि नको थापा हर सि सिं या सि नि नको ग तिनि सि नको ते हाइ हम दंगो सि नि नको थापा हर सिं या ब इको जे दिनो गमाइ थांफोर हते सिन बहको माइ से कलाया खु जों बाहाय के माइ ततरा थांनाय आ नंनि बरक सि गमा जागो हमब्ले